Wirigiro bwakwa murithiria wa Meru TV, Jumatatu eku nitite na mbere bwaya, iri tariki 26 mweri-ini jwa mbere mwaka niyo 2026. Ka nkwate weni kiri nteto cia Meru TV muthenya, mbitawa Tiri Mbabu. Nawe mwandiki munene wa kiama kia NOPEU Franklin Karuti nauritie antu kana akari ba kaunti ya Meru kwata mbaru kiama kia NOPEU nikenda keki ya nthiguru riria ikaywa kinya kaunti ya Meru ikona mugana jwayo. Nkuruki nauritie antu bakaringa kura na muthuro, endu batare atongoria kuringana na ngui cio. Mwandiki wetu wa nteto Mukiri Onkonja no ubanganitie riboti iu. Na mwandiki munene wa kiama kia NOPEU a kaunti-ini ya Meru niwe Franklin Karuti, indi nauritie akari bombe kwithira baitonyethia na ikundi kino cia, indi nauritie akari kugwata mbaru kiama kia NOPEU na bangi bombe kwithira ni baunkuma kuo, kenda kinya antu bembe bomba kwona keki ya nthiguru. Bwinthe antu ba Igembe North, bukume kiamene kia NOPEU, nontu riria twatarire MCA karibu batano ba Jubilee, iembe riri rionthe tutiona inya nomination imwe ya muntu wa Jubilee kinya umwe. Indi twina kiama gietu, twatara antu betu, tukanominate betu. Kaitene kau indi akiaria mantu ya kuthuura atongoria, niwite nontu siasa nicionekete kugwata mwanki na itukuiriritie mwaka jwa 2027, indi kaita kara antu bakaringa kura, bakomba kwithira bakiringa kura ina muthuro, indi kabaringire mutongoria kura kuringana na ngui iraritite. Tunabukire Murungu, siasa itaruurirwa 2027 itwiyite kianine twinthe. Kinya uni turomba na gastare, lakini ndimukaritie kenda aritira antu ba Nathu ngui na ngavana Mutuma mwa maendeleo, twakinya 2027 twanjirie kumaga kerio. Kinya nandi ndiriburomba na itio kinene, antu betu ba Iembe Umwiru, tukaringa kura na emotion, tukaringa kura na kuthekua, tukaringa kura na history, olelieni nthi ingi cionthe, bolelie Central, bolelie Rift Valley, bone kwi muthaka ukuthiria tamu we ngavana ipindi biili, nontu bwa kwithwa twina progressive leadership, tutuchamukia atongeria betu, turi ba kanya, batoria, bakaringwa tamu ijiri, bakamenya kwalukania na ara national, bakamenya ukindana na arume bangi na ara. Lakini baatu turi antu ba na nja kwetu, tumunta mutongeria ndarika imwe, tukithiranagia noe twamuringa nthi, kinya ukari na maono ya utethia, kinya ukari na maono ya ukira, kwatwika tumwita mauru. Na muthia noonekete kuringira kampeni, ngavana wa Meru niwe Mutuma Ntwethingia akiuga aewe kanya nombe kwithira akirita ngui, nontu we ni nusu mwate arite. Kinya ukari na maono ya ukira, kwatwika tumwita mauru. Antu beendanete yo kinene, twina ngavana wetu araerwe kanya kinusu, athanwe mwate slice ywe nusu. Kurungi uramwitire bonoko, na uramwitire bonoko, indi irari ngavana, ekirira Avaro Muriungi slopes akiunya chai na mandasi, kuratwika mantu jaria Kathera akuua ya uma. Kiri mandereba 243 Kathera. Ndereba beembe riri turia North, i ndereba bana. Nonto Rafael aingili ndene, akinyunya mandazi na chai, bangi barayirwa iti, iembe riri turiracia iti. Kwou Mutuma turenda ukuromba na itio kinene. We nika wiyite ucorrect injustice iria ithithiritue antu beembe na antu ba Nyambene na kinya antu ba Meru ingi yonthe. Kwou we correct bwana ngavana. Oleletie njira ii na riitho ringi, nontu itu ingi twaturia metho, nontu antu betu utibaikua itine biu bwana Kathera wire. Nkiripotera Meru TV kuuma Embe, mbita Mukiri Onkonja. Na twite na mbere na nteto cietu, a biashara kuuma stage ya Meru Town nibabuthitie maromba ya ucokia nkatho, na kinya nibaruritie mubango ya utetheria bara batiuciumba. Nkuruki niberitaniritie kuthomethia aana baili bara baumite nja itiuciumba na bara bagite wirigiro bwa gwitithia kithomo kio na mbere. Nkuruki nibauritie thirikari gutiira ni ikunicia ngarama ya kithomo. Abiashara ba stage ya Meru ni bathithitie kiuthurano kia maromba ja gutongeretwe ni Pastor Godfrey wa kanisa ya Life Spring town ya Meru. Katika jina la Kristo Yesu, Mungu wetu tumeomba. Amen. Mungu awabariki sana. Ni maromba ja gucokia nkatho na kwibangania kwanjiria mwaka jumweru jwa 2026. Ki maromba ja tukare ajo ja kurombera stage yonthe community. Ti stage, ti antu bamwe kuma antu ba ngari, abiashara bonthe bara be stage. Bo twikite maromba, turomba no kenda Murungu atutethie inya nguine cietu, na atutethia mantune jonthe, na atumenyera mwaka juu. Kiria ni kana lengo yetu ikurombera mwaka juu jwa 2026, twithire wi na mafanikio ya manene kiri antu bonthe. Inya ti stage yaki tukurombaira, tukurombaira inya kaunti yetu ya Meru, na inya thirikari ya Kenya, nontu inya mantu jaria jaingite inya nthigurune, tukuromba Murungu atweberie inya ikuu biria bikwingia bia twana tutu tunini, na mantu jaria jaingite nthiguru jonthe, itwicie mantu jaria mathuku jonthe ja Shetani. Murungu atiretaira antu mantu jaria mathuku, abaretaira mantu jaria mega na antu mantu jaria jakawiria antu bae. Nandi ikio batu wigite ikao ki maromba ja tukare ayo narua, na ja kwithira jagirite, twina inya nthumba cia Murungu, na antu bonthe atue i community stage, na inya Meru yonthe, antu ibokare antu mwanya mwanya, na ya ti maromba ja kanisa inya iriku, ni maromba ja antu bonthe bagwatanirite. Tutikua i kanisa ii kaa murengo juria, batu i maromba ja antu ba Meru bonthe. Ni kiri maromba jaja, aria biashara baba bethire bakirungamana na aana bairi baumite nja itiguciumba, na barikitie grade 9 na baremeretwe gwita na mbere na mathomo jao kuumana na wagi bwa bisi, bagika wira na bwa gutetheria na baba ja gikundi kia biashara ba stage. Gikundi kiria twi nakio kana maromba jaria tukare ajo ibokare inya nabu gutetheria twana turia nikenda tumba utonya grade 9. Na twatonya grade 10, sorry, twatonya grade 10, tukenderea gufuatilia, tutirekeria twana turia au turira au, tukenderea gufuatilia mwanka twakishe twana turia ni lengo yao kana buria turendete. Tukuujuria kiroto kiao, batu Murungu buratutethia tukethira turi amwe na twana tuu. In public primary schools, most of the parents are very humble. Watoto wanatoka from very humble backgrounds. Na sisi huwa tunawaambia wasome kwa bidii, wapite na wote waende senior school. Lakini wakipita, naye kunakuwa na changamoto. As a head teacher, kuna watoto wengi nimesaidia. We are grateful because our boy Newton here, dream yake ni kuwa engineer. And in fact, he got the grade to join a national school. Na alipoitwa national school, kama hivyo tu head teacher wa Miteria amesema, tulikuwa na wanafunzi wengi sana ambao hawakuwa na uwezo wa kuweza kuingia. So, some scholarships were offered za KCB, za JKF, but yeye hakuweza kupata. Na so sometimes alikuwa ananiuliza, "Sasa nitaweza kuendeleaje na dream yangu ya kuwa engineer?" Nikamwambia kwamba there is hope, because where there is God, always there is hope. Ni untu riu barombete thirikari kwinika ngarama ya kithomo, kwona mwana wonthe na kuumba kwamukira kithomo kia utheri. Twana twingi itwite kurealize tutiraumbire gwita cukuru nontu bwa kwaga fee. Na nkiromba thirikari nitetherie kwa juhudi buria bunthe bakomba, nontu ibo anene betu na ibo twirigirite mantune jaria maingi. Nontu nthiguru ikeya kwithira twana twithoma twakinya grade 9, kakaremwa kwendelea au mbere, utibu twatethia generation iria iku. Twiromba thirikari ni chwe inya naria ikaita mbeca, ikire ki mantu ja bursary cia mathomo, na utethia twana turia tutiwiciumba. Nontu umwe watega inya ya iria turi inya nturene cietu, ni antu baingi mono bethaira batikomba mantu. Inkuromba ni kuma rais wetu William Ruto na atongeria bau bangi na munini owe Kindiki na thirikari yonthe, nitegere majukumu ja wananchi buria bakumia. Ibatige utega iguru na ara kibo kiri anene aki, ibate inya wananchi ibakumia mono. Nukwona thaa ii itari inya mbura ni urite, inya into biria turandite mundene utibio, biria turerite inya biomba ututethia utibio. Kwou inkuromba thirikari yetu itongeretwe i rais wetu William Ruto, nategere wananchi Kenya nthiguru ibakumia, na wananchi ba kawaida ibakumia mono. Na kiria giugiragia nthiguru i mathomo. Kiripotera Meru TV kuuma gicigo bunge kia North Imenti, Mbita Mutugi wa Kiambi. Ibwega sana Mutugi o Kiambi nontu bwa riboti na njira inkinyaniru. Na TikTokers ba Meru amwe na aciari ba baby Jayden nibathithitie maandamano. Buu ni nyuma ya mwana Jayden kuura nkuruki ya kiumia kimwe kithiri na bationete utethio kuuma kiri ndwang'i cia ukaria nkubu. Niuntu kinya bwikiri inya ni Mithika Linturi na kumenerua bunene ni atongoria bangi areani na thirikari nabo kinya ba ukari antune au. Jeff Gituma no uthuranirite riboti iu. Nabo aciari ba kaana gakumenyekana ja Baby Jayden o amwe na TikTokers ba kaunti ya Meru, muthenya jwa narua ni bathithitie maandamano jamakire mucii jumunene jwa Nkubu, na kinya kumeneria rwang'i rwa ukaria ja Nkubu nontu guti bia bata bathithitie kwona mwana uu akwoneka. Ni biashara kinya iingite barabara inene ya kuuma Meru gwita bo Nairobi kwa mathaa kathumba, na kinya nkuruki kurungika biashara thokone iji. Mwana ti mbio! Mwana ti mbio! Tunasema kwa idara ya upelelezi. I'm coming all the way kutoka mahali nilikuwa. Ndeja mwanka aja kenda tuja gucua mwana uriku. Family iji ituraga, imagine for the 1 week and 2 days, bationaga toro nontu bwa kwaga mwana ai. CCTV footages icibati kwithira cicollectetwe ki apartment iji nontu bena ai. Uti ngugi ikuthithika, uti mantu ja kwenderea. Igutinda akureria family ariku? Batu turejete aja twirwe family irwe na aria mwana ari, kana kethira atio bamenye weru bwa mantu jariku. Na turiga kiri askari betu na baria batukaritie. Mwana ti mbio. Tupewe ukweli wa maneno, si ndio? And we are not giving any, hatubembelezi mtu yoyote kwa sababu kila mtu ako na haki. Hata Jayden ako na nini? Mwana akoneka kana ationeka? Mwana akoneka kana ationeka? Mwana akoneka kana ationeka? Amba bana waende ama wasiende? Wakora waende ama wasiende? Ni mantu kinya jekiri kirore ni aciari ba mwana uu, na kinya nkuruki gwita imwe kwa imwe mwanka gituo kia borisi gia Nkubu. Tuko na huzuni sana kama wazazi wa Jayden. Kwa majina naitwa Gabriel, mimi ni baba yake. Huyu ni anaitwa Christine, ni mama yake. Hii ni siku ya 10 na hatujapata mtoto wetu. Tumekuja kupata usaidizi lakini tunashinda huku, alafu sasa tunaenda nyumbani, tunashinda kulia huko kwa nyumba, hakuna kukula, hakuna kulala. Sisi ni huzuni tu, so tunaomba muingilie kati. Na najua mheshimiwa akiwa hapa, yote itakuwa sawa. Mama Zidane, mtoto mwenye alipotea tarehe 16. Chenye tunaomba, tunaomba uchunguzi ufanywe, tupate mtoto wetu. Ni mantu kinya jekirwe urito ni Mithika Linturi na atongeria bangi kathumba aregani na thirikari, kinya bo bethire bagitonyera maandamano jaja nikenda kucwa kioto gia kaana. Na ninasema hivi, ninawashukuru nyinyi nyote mmetokea kuweza kufuata haki ya mtoto huyu. Ubaba yake mimi nimemuona hapa, ni kijana mchanga ambaye alikuwa ameanza familia. Na ako hapa, huyu kijana ako hapa, ndiye baba ya mtoto. Na ajuaye uchungu wa mwana ni mzaa. And I want to thank you for standing in solidarity na huyu baba ya huyu mtoto Jaden. Kwa hivyo, Baba Jaden, tuko na wewe. Mambo yetu hatutaendelea nayo mpaka tusikie ripoti ya polisi inasema nini. Na tuambie na tuanze kupeana ilani. Tabia ya wizi ya watoto na abduction ya hata watu wakubwa ilali inaendelea katika taifa letu. I hope hamjakuja ama kutumana pia kuja kuharass watu na kuwaiba huku. Kwa hivyo, we'll give you the benefit of doubt, tuweze kuona na turudi pale tena ili tujue ripoti. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Wega sana Jeff. Na Geoffrey Rukunja, uria ni mukaririti wa bondi ya cukuru ya Marimanti Comprehensive, naritite mbito gutiila aana bonthe baria barabwithitie kiiru kia grade 9 mwaka muthiru baurikwa grade 10. Ariti buu riria atongeretie bondi ya cukuru ya Marimanti Comprehensive kuthuya mpumi cia grade 9 cia mwaka muthiru, aria kwonanitie kana namba inene ya aana betite cukuru cia national schools. Ndagera Waiguna na akurikithia. Geoffrey Rukunja, mukariri giti wa mbondi ya cukuru ya Marimanti Comprehensive, naitete mbitwa gutigira mwana wonthe ugerete grade 9 kigerio kia KJSEA mwanka mukuruku, bonthe bakwibunga na grade ya 10. Kazi yetu ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto ambaye amefanya mtihani wa KJSEA kuenda senior school ambaye atakaa nyumbani, na tunafuatilia tukiungana pamoja na provincial administration ama NGAO pamoja na county kuona ya kwamba hakuna watoto kama wako nyumbani, na wale tutapata wakiwa hawajaenda shule tutawahimiza, kwa sababu president mwenyewe amesema kila mtoto awe ana fees, awe ana uniform, aende shule. Ile kitu tu tutajaribu kushirikiana na jamii ni kuona kama hana transport ile tunaweza kusaidia. Aritie bobo riria atongerete mbondi ya cukuru ino ya Marimanti Comprehensive kuthuya mpomi cia grade 9 cia mwanka mukuruku. Cukuru ino ikirikana kurutha bwega na kwira namba inene ya aritwa kiri national schools. Ara akiaria akirite untu bwanene akiuga bo ta mbondi bagatigeri bakugwatanira na aciari gwamwe na arimu gutigeri bakuthi na mbere kurutha bwega. Watoto wetu wamefanya vizuri sana, sana, sana. Wakiwa ni klasi ya kwanza ama pioneers wa mtihani wa grade 9. Out of watoto 81, tumeweza kupeleka watoto 49 katika national schools, na tukawa na watoto wengine ambaye ni 27 ambayo wameenda katika extra county. Wale wameenda katika county schools, who are three, na wale wako day ni wawili peke yao. Hii ni record ambaye tumeweka katika, sio Tharaka tu peke yake, lakini katika hii region. Na mimi kama chairman pamoja na board tuna congratulate walimu wetu kwa kazi mzuri wamefanya, na pia sana sana mwalimu mkuu kwa kupanga walimu wake na kuweza kutupatia matokeo kama haya. Aga akiuga ti kithomo gake na kinya makonie michetho ibethiritwe bakirutha bwega. Tumekuwa tukifanya vizuri hata katika michezo, haswa katika music, pia katika drama. Tuko na recognition trophies ambazo moja ni overall na nationally kuwa number one katika kitengo ya mchezo wa drama na hata pia katika mchezo wa music. Agenda akiuga kiria kirio gigutigeri bagokeire cukuru ino kimiako, kubwanania chura yayo na mpomi mbega cia mathomo iria bakuruta. Kwa hivyo our school has positioned itself kuwa a model school, na nia yetu kama board sasa ni jinsi tunaweza ku facelift facilities za hii shule ndio iweze ku reflect a model school commensurate with the results zile tunapata, na ndio sababu tunaita the stakeholders watusaidie kwa ku uplift facilities za hapa, ndiposa wanafunzi wawe na mahali pazuri pa kusomea. Requesting our partners, leaders and others to assist us in order to be able to really improve on the facilities. Uju ari mwarimu munene wa cukuru ino ya Marimanti Primary, Bwana Japhet Ndereba. Kwa sababu board wenyewe wamekuwa wakisimama na shule, ingawaje kuna changamoto nyingi sana, wamejitolea sana, na kwa hivyo kama leo tumepanga hii vile tunaweza kubadilisha sura ya shule ili tuweze kufikia kiwango kile ambacho shule yenyewe imejifikishia kulingana na matokeo yale ambayo tumepata ya darasa la 9. Niwashukuru walimu kwa sababu ya kazi nzuri ambayo wameifanya katika darasa na pia kule nje katika michezo. Tumebobea katika vitengo vyote hadi kitengo cha kitaifa na tukawa nambari ya kwanza mwaka jana katika tamasha za muziki. Kuuma Marimanti, gicigo mbunge kia Tharaka, nkiripotera Meru TV, ritwa Kambita Ndagara Waiguna. Ibwe Ndagara Waiguna. Na akiaria CS utumiki bwa mwingi Geoffrey Ruku ari Chuka Igamba Ng'ombe, na ukiririte bunene wari munini wa rais Rigathi Gachagua, araugite wagagia bura bwakarikire kanisene imwe Nyeri niwe mubangania na atithera ari na utongoria ndene yawe, endu ni kiu na siasa cia mpatho nkuruki. Arua kuuma nthi irombwa a kaunti ya Meru, tutona kanya ka munini wa rais, na thaa ii Kindiki ari kuo nonanitie kuruta ngui imbia. Araugite bakari ya atongoria ba Mount Kenya bamwata mbaru nikenda atwika mutongeria wa nthiguru mwakene jwa 2032. Mwende wa Laiboni nobanganitie ripoti ii. Stop manipulating people of Kenya, lying to the people of Kenya, all manner of propaganda to the people of Kenya, to the extent of carrying goons, hooligans, carrying guns and tear gas to a church. What we have witnessed today in Nyeri County. We also witnessed the same pale Mbeere North, wakati tulikuwa na uchaguzi, ukaleta goons, ukaleta hooligans ambao wako na bunduki, wako na marungu, wakachapa watu. Wengine walichapa kijana moja who used to be my PA in Evurore, in a place called Karangale ACK Church. Kwa hivyo, hii mambo ya kupigana kwa kanisa sio ya leo, sio huko Othaya peke yake. Pale Mbeere North, Riggy G ulikuja, ukaenda kwa kanisa ACK ya Karangale, mkaleta vurugu, mkaleta vita. Kutoka nchi yetu ya Kenya ipate uhuru, hatujawahi fanikiwa kama jamii ya Tharaka Nithi County, ama Meru, ama Embu, kukuwa na mmoja wetu ambaye anakalia kiti ya naibu wa rais. Kwa sasa Mungu ametuangalia vizuri, tuko na mmoja wetu, lakini kuna fitina ya ukabila ambayo inaekwa na mtu mmoja na watu wengine wawili. Wanaeka fitina, wanachochea wananchi ati ya kwamba serikali ni mbaya, rais wetu ni mbaya, na sio kwa sababu ni mbaya. Serikali inafanya kazi mingi. We are happy that we have a deputy president of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, ambaye anaelewa kazi yake. Kazi yake sio fitina, sio vurugu, sio kutafuta wahuni, sio kukosoa rais. Kazi yake ni kushikilia rais atawale na ahakikishe kwamba Kenya hii imesimama sawasawa kiuchumi na pia kisiasa and also socially, to ensure the government and the nation of Kenya is properly united. Tunasema jameni, tushikane tukiwa watu ya eneo hili. Wakikuyu wale wanaishi hapa Tharaka Nithi, hapa ndio kwenu. Wakikuyu wale wanaishi Meru, huko ndio kwenu. Wale wako Embu, huko ndio kwenu. Isiolo, huko ndio kwenu. Lakini wale ambao, the Kikuyus who are politically arrogant, want to show political, that they are politically arrogant, ati hawezi amini Professor Kithure Kindiki juu anatoka hapa Tharaka Nithi County, hawezi kuwa kiongozi wa taifa. Tunawaambia jameni, we are giving you notice. Kama mnasema sisi watu ya Embu, wa Tharaka Nithi, wa Meru, hatukupigania uhuru wetu wa nchi yetu ya Kenya, kama hatukuingia kwa msitu, kama hatukuwa na General Mwariama, kama hatukuwa na General Ruku, ambayo mimi niko na lineage pale ya hiyo General Ruku, kama hao our fathers, our grandfathers hawakupigania uhuru wa hii nchi yetu ya Kenya na wakahakikishia kwamba hii mlima yote iko kitu moja, mtatuelezea ya kwamba ati Professor Kithure Kindiki hawezi kuwa supported, 2032 hawezi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, then hapo ndio taraka yetu na nyinyi itaanzia. Na riboti ino itukira katanta kiri nteto cietu muthenya jwa ruari. Nkatho cia mwanya kiri baria bonthe bomba ukinyanithia nteto cia Meru TV muthenya. Ngakwendera kaita kathongi, mbitagwa Tiri Mbabu.